Oke, kali ini aku mau membandingkan dua mic dengan harga yang sangat jauh berbeda ya guys. Jadi aku di sini punya Robot RS20 sama DJI Mic 2 ya. Ini harganya hanya 100 ribuan dan ini harganya 2 jutaan. Dan kita mau coba gimana perbandingan suaranya ya di suasana studio tentunya. Kalau suasana di luar mungkin beda lagi ya. Tapi kita coba dulu yang murah ya. Nah, ini aku rekam pakai DJI Pocket 3. Jadi suaranya langsung dari DJI Pocket 3 dan coba aku pasangkan ini karena ini USB Type C, biasa aku pakai HP. Langsung aku pasangkan ke DJI Pocket 3 ini. Aku nyalakan dulu, aku pasang di USB-C-nya Pocket 3 ini. Dan ada indikatornya kalau mic-nya udah masuk dan inilah hasil suaranya. Nah, kayaknya pasti beda jauh ya. Ini pasti suaranya nggak terlalu bagus bahkan dibandingkan dengan mic bawaan Pocket 3 karena harganya cuma 100 ribu. Dan kalau tangan kita menyentuh mic-nya pasti ada suara-suara berisik-berisik gitu ya. Walaupun kemudian kita jepitkan di baju, tapi suaranya tetap menurutku dibandingkan mic yang pakai HP langsung gitu ya. Suara ini ya cukup menangkap lah suaranya, tapi nggak yang bagus-bagus banget. Nah, pastinya suara yang seperti ini beda dengan suara yang dari mic 2 jutaan ini. Ya, kita coba copot RS20-nya, robotnya. Oke, kembali lagi ke mic bawaan Pocket 3 dan kita coba nyalakan DJI Mic 2 ini. Udah terpairing langsung karena ini adalah paket combo dari Pocket 3 ya. Nah, langsung terpairing dan indikatornya langsung ada di Pocket 3 ya. Di suasana studio seperti ini. Nah, di posisi yang sama seperti ini, gimana perbandingan suaranya? Pastinya lebih bagus karena ini lebih mahal ya. Dan dia punya memori internal sebetulnya. Jadi dia kalau aku lihat fungsinya itu sebetulnya sama seperti ini. Ini adalah recorder Sony zaman dulu ya, tapi sampai sekarang masih kadang dipakai buat rekaman yang memang hanya suara aja. Dan ini ada USB-nya gitu ya, kita bisa langsung rekaman dari sini. Terus dia pakai baterai yang pisah juga, nggak baterai tanam kayak dual mic ini. Tapi ya pastinya karena nggak punya kamera ya, dan dia nggak ada koneksi apapun untuk masuk ke kamera langsung, jadinya agak repot karena filenya terpisah dan harus dihubungkan ke laptop, nggak bisa langsung di videonya gitu ya. Tapi dia fungsinya sama karena di sini ada tombol recording. Nah, sama seperti di sini ya. Ini adalah sebetulnya secara fungsi adalah dua produk yang sama. Bedanya di sini lebih kecil dan dia bisa di pairing dengan kamera dan HP juga ya. Lalu di sini juga ada jacknya, sebetulnya sama. Dia ada jack di sini, jack 3,5 untuk mikrofon eksternal. Lalu ada ini bulu babinya untuk mengurangi bising kalau kita pakai suara gitu ya. Jadi gitu aja ya guys, perbandingan dua mic yang harganya 100 ribu sama 2 juta ini. Jadi ini 100 ribu buat HP biasanya aku pakai, dan ini 2 juta. Tapi karena belinya barengan paket combo ini, jadi ya nggak terlalu mahal lah. Nggak terlalu mahal, 10 juta kombonya. Oke gitu aja, terima kasih guys.